Абзиара шәымаз иаҳзыӡырҩуа зегьы. Ҳара иацаҳҵоит аԥсуа поезиа ацикл. Таиф Аџьба иажәеинраала «Сусқәа неилажьны сцароуп аамҭала», дышәзаԥхьоит Ҭемраз Џьамагәа. Сусқәа неилажьны сцароуп аамҭала, уахь, уаҩ дахьықәым ҭыԥк ахь џьара. Исҭахуп схи сареи ҳхала ҳаидхалар, ҳхала ҳаицәажәар убра ҳазхара. Исҭахуп сара уаҟа ҭынч сымццакӡакәа, сашәақәа ирыгу ирцәыӡыз сыԥшаар, аҵарақәа ашәақәа ирҳәо шәҟәымкӡакәа, рашәа хақәиҭқәа сҭахуп исаҳар. Сбылгьар сҭахуп сара ашьацраҿ мархәацҵас, маамынҵас сҵлакы сахьынҳалан сгьалар, исҭахуп сара ргьамақәа збар адацмацқәа, ԥынҵала бнаҵәҵас арҩаш снахәар. Исҭахуп сара нас аԥсҭаккара сарцәажәар, гыгшәыгҵас снагылан ишсылшо сыҳәҳәар, исҭахуп сара схала сыԥхамшьо сыгәжәажәар, исҭахуп сара нас сызхараҵәҟьа сыҷҷар. Сусқәа неилажьны сцароуп аамҭала, уахь, уаҩ дахьықәым ҭыԥк ахь џьара. Исҭахуп схи сареи ҳхала ҳаидхалар, схала сазхәыцырц сзакәыҵәҟьоу сара.